Kok ado nikah nan ndak samparono kecek tu nan lah, tolong samparonoan. Jadi ado ajaran-ajaran bantuak tu. Bagi ulama ari ini, notabennyo samo awak katahui, dinyo mandoa ndak paralu doh. Banyak ulama kini sudahnyo jadi imam di mukonyo ndak dituntun urang badoa. Ndak dituntun mambaco Allahumma kasalam wa minka salam tabarakta, sagalo macam tu ndak dituntun lai doh. Samantaro ambo yakin, jankan ka ambo lai ko, nan indak basikola ko, nan indak tamaik kola rakyat ko tahun 63, ibu-ibu sajo ambo yakin, ayat nan ibu pakai dalam sambayang dek SD sari itu sampai kini, mungkin ado nan kurang. Ndak nambah kaji doh, Bu. Itu ka itu jo. Makonyo kecek Buya Hamka ka ambo, paralu imam tu mambaoan tamakninah jo suaro kareh di muko. Sajak dari Allahumma antassalam wa minkasalam itu, sampai ka Ilahi Rabbi Subhanallah. Supayo urang nan 17 macam tukang di balakang ko, pandai lo nyo mangecek bisuak. Ndak ado imam tibo nyo lah pandai lo jadi imam, ado nan ka manggantian. Mako kaderisasi saisuak labiah banyak pado ari kini. Kini, ndak ado urang ka imam di musik, payah awak sia ka manyuruah imam. Ndak layak. Ado ulu ndak? Ilah Rabbi subhanallah, subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, daiman kabimana pada, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wa ala kulli halin wa nikmatin, Allahu akbar. Nyo pimpin dek imam di muko. Imam dahulu sadar bahwa urang nan di balakang, nan lah gaek-gaek, nan lah gadang-gadang, nan notaben ado lo nan buta huruf, mandanga itu acok-acok nyo beko pandai lo. Kini ndak buliah. Sebahagian ulama kita hari ini ndak boleh berdoa, hanya doa anak nan saleh je. Ah, kalau ambo tungga babeleang, indak baranak, indak sagalo macam, kan ndak dapek doa ambo ko anak nan saleh nama. Kok mati ambo umpamonyo, ambo tungga babeleang, indak lo baranak doh. Jadi ndak dapek mukmin basaudara nama. Rabbana atina fid dunya hasanah, di ma lataknyo? Rabbana zalamna anfusana. Mukmin mukminat, muslimin mukminat, fil bahri wal bahri. Panjang kajinyo kalau arah kakian awak baco. Tapi itu sadonyo untuak mendidik generasi muda. Indak akan mungkin doh kalau perkawinan ayahnyo indak salasai, anak yang ka dihasilkan salasai, indak yakin ambo. Makonyo, perbaiki akad ijab kabul itu. Ah, untuak memperbaikinyo, kalau bariang kecek tu nan lah, ado saat-saat mandoa, bulan ka puaso, bacoan doa imbau urang siak. Abak manantuannyo kami bakeluarga salamo ko, ko angku, kok ado nan bariang kecek tu nan lah, ayo basampaian dek Buya, jo doanyo. Biaso urang mintak bantuak tu nyo. Ah, kini ndak buliah, Bu. Mulailah baliak. Mulai baliak. Oh, pulang padi, kalau lai balabiah, lah bajakaik awak, mandoalah baliak. Ado doa ulu taun namonyo. Ambo masih yakin, kini nan basalawaik se ndak ado awak sambayang lai doh. Dulu kan indak, sasudah Assalamualaikum, sudah baco doa, kan ado badendangan di masjid. Sia nan lai mancubo? Sallallahu alaihi wasallam, Rabbana ajirna, ya Allah, minan nar, sallallahu ala Muhammad. Ndak bitu urang dulu. Kini ndak ado lai. Kalau manuruik ambo, supayo dapek generasi yang lebih brilian itu, jan diaja jo makan ka alaman. Nan dimintak anak nan ka diagiah, a sajo nan ka diagiah ka anak ndak sampai. Asa maagiah pitih, asa maagiah makanan, a sajo di ateh rumah, jan sampai ka tangannyo. Aja anak bausaho sajak ketek, umua 3 taun, umua 4 taun tu. Mintak pitihnyo, jarakan darinyo. Diagiah makanan, jarakan darinyo. Kini guru TK indak, nyo antaan kue ka anaknyo. Baaja anak manjo di rumah sekolah, Bu. Sajak ketek tu diajanyo berupaya, berusaha. Beri maaf, bukan ambo sombong, no. Ambo anak ambo ndak baantaan SD doh, Bu. Masuak SD pai sorang. Di Mardisiwi sinan. Nyo lokok ambo. Akhirnyo duo tonggak kawek ambo mairiangan. Dek karano ambo magiahnyo dari rumah ndak pernah bunjuak jawek. Sampai balaki ndak pernah bunjuak jawek ambo agiah pitih dari rumah. Tetap jarak darinyo. Itu pangalaman batin ambo, pangalaman spiritual ambo, kutiko ambo pulang tahun 73. Pulang ambo tahun 73 dari Padang ka kampuang, kakak ambo pulang dari Medan. "Onde adiak den pulang. Kito bali goreng jo pitih Padang, Diak." Almarhum kakak ambo Sida namonyo. Bagageh ambo magiah pitih ka kakak, nyo gantiak tangan ambo di nenek ambo. "Kurang aja nyo ang lai, ndak takah itu magiah pitih ka dunsanak dah," cek. "Latakan sinan." Ambo latakan ateh masin jaik. "Agau paralu pitih, ambiak." Nyo elo ambo dek nenek ambo ka kursi petak-petak ampek rotan wakatu tu. "Nak, kalau lai jadi urang ang bisuak, Nak, kalau lai kayo ang, kalau lai barasaki ang, ka sia sajo magiah pitih di ateh rumah. Ka bini, ka adiak, ka kakak, ka induak, ka urang sumando, pabisan urang manyalang, anak kamanakan. Ndak buliah baunjuak jawek je. Indak ang aja anak ang bakureh, indak ang aja anak ang bausaho. Makan pisang bakubak." Balain jo kini. Kini anaknyo batunggui di SD, Bu. Pai induaknyo anak manangih. Lah kelas 3 anak SD awak jo malakekan sarawa kotoknyo lai. Ambo 3 tahun anak ambo babaliem begadang, cek, suruah mandi. Finishing ambo jo induaknyo ganti-ganti kami. Mambarsihkan tarakhir, barosok alia jo lai ndak. Diaja anak bakureh. Itu mangkonyo mandiri. Masuak sakolah SD nyo pai sorang. Ah, sangaik penting hal iko awak lakukan. Kalau lah talonsong kini, ah, kecek ang ka nan mudo-mudo pangganti awak. Nan di awak nan lah talanjur ko, pobai jo doa. Sabab ibu-ibu ko, ah, sajak dahulu ibu-ibu ko pangicuah jo nyo, Bu. Sajak dulu, eh, Mak, eh. Iyo. Asa ado mangaji wirid urang nu masajik, nyo sambayang nan ndak sato, nyo duduak jo maoroh ka musajik mah, walaupun nyo sadang ndak baranti sambayang. Apolai kalau lakinyo si anu, nyo malu raso ndak datang, hanyo marangkak jo ka musajik mah, padahal nyo tang bulan. Banyak ibu-ibu takah tu, ambo politiki tu. Itu baa lai, memang itu induak-induak ko panyimpan. Ambo tahu, sadar ibu-ibu ko panyimpan. A tandonyo panyimpan. Kutiko nyo sadang mamangku anak, ka jamban, pipis anak ko, nyo tagak, "Eh, pacik dak anak pipis." Nyo kesuik kainnyo ko, ilang nan basah tadi mah. Ndak panyimpan induak-induak, santiang mangesang kain. Sakali puta sajo nyo ilang nan basah tu mah. Itu hebatnyo. Ah, lalu lah jo kok ka pai. Aha, jadi, Mak. Ko ado nan ka batanyo, Mak. Lah maangkek-angkek tangan dari balakang. Ha, ha. Lah gata-gata lo rakuangan je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namo ambo Ibnu. Asa ambo dari Tanah Garam, Solok. Suku ambo Caniago. Dek mandanga kato pituah dari mamak tadi, yo sabananyo sanang ambo. Yo kok dapek kamanakan ko, yo tapangku sabananyo. Ko yo ndak sasek di nagari urang. Itu lah. Jadi, Mak, ambo nyo tanyo, Mak. Jadi, mereka, kini ambo liek, pemimpin bangsa ko, pemimpin Indonesia ko lah banyak sasek. Batang ko lah tagok, lah tagak, ah, nyo rabahnyo. Ah, baitu, Mak. Jadi, Mak, baa caronyo generasi mudo ko manjadi pemimpin bangsa ko? Baa caronyo mambangkikkan batang nan tarandam ko? Ah, jadi baitu, Mak. Makasih, Mak. Tarimo kasih, konakan. Dek ari sangenek, bialah ndak pakai ajo, kai ajo nutuik jo ko lai. Jadi, Mak. Lansuang aja. Kalau caro nan kamanakan tanyoan, salah satu caronyo, kalau untuak di rumah sekolah, kalian mulai berkumpul dengan kaum komunal baliak, supayo Android dimatikan, artinyo dilatakan. Bantuaklah kelompok-kelompok 10-10 urang, sakali 3 bulan ganti ketuanyo. Sakali 2 bulan atau 3 bulan ganti ketuanyo. Kalian mulai bentuk kelompok-kelompok kecil, kelompok diskusi, kelompok apopun namonyo di rumah sekolah. Tapi kalian harus baganti-ganti jadi ketua. Setiap nan jadi ketua harus berani bicara dengan program apapun, salah ambanyo ndak perlu. Oh, salah pakai nan inyo kecek ko, bialah salah tu. Oh, batua rancak bana, indak ko indak jo indaknyo. Ganti-ganti. Harus bantuak itu, supayo kaluarga komunal ko diawak aktifkan baliak. Jadi, baiak kalompok di perumahan, nan balain rumah sekolah mungkin, awak samo-samo SMU atau sekolah tingkat menengah atas, nan satingkek sadarajat di SMP, mulai kelompok baliak. Iko nan paliang rancak salah satu antisipasinyo. Sudah tu, bayangkan narako. Walaupun awak ndak buliah. Di dapua subalah, kapatang lah awak kaji, baa mambayangkan narako. Ka anak-anak sajak ketek tu, oi, masuak narako nak kalau mangicuah kawan. Kini urang ndak namuah nyabuik narako lai doh, ndak namuah nyabuik doso lai. Sadangkan lai puntuang rokok, satapajik ndak talok manahannyo. Apo lai sakarang tu api narako. Parah kini ko pado saisuak kanakan. Makonyo, untuak kamanakan, latiah pamimpin hari ini tu. Baiak kelompok 10 urang atau 12 urang. Salokal awak 3.000. Tigo kelompok, kalau 30, bagi tigo. Sudah tu adu ko tak diskusi lago tigo ko. Apo nan ingin awak bahas satu topik? Agak satangah jam, satangah jam, atau ado wakatu senggang 45 minik atau baa. Awak adu argumentasi tu, berani bicara di depan umum. Jangan hanya, "Oh, menurut saya, oh, menurut saya," oh, ndak itu urang kini gitu. Ndak retek tangannyo ko baco pidato, ndak ado. Makonyo pandai mangambil kesimpulan. Kapatang 46 mahasiswa amak di Unand. Amak maaja di Unand Fakultas Ilmu Budaya. 11 ndak aktif doh. Amak acak nan 11 tu mah. Urang nan ndak pernah bakelompok di lingkarannyo, tampeknyo tingga. Urang nan rumah bapaga tinggi. Urang nan salalu disaruangan sarawa oleh induaknyo sajak SD, sajak TK. Maleh, anyo lah jaleh tingga di balakang sakali, si Anti lah di muko. "Enti, tolong ciek, Enti, kirim ciek." Cek awak kok bakirim tu anyo nan ka tagak kian, kamari pi maanta ka si Anti ko. Ah, si Anti lo pi manjapuik kian, baraka barek ikuanyo tu. Itu gaya mahasiswa hari ini. Anak gadih-gadih nan sabalah ka balakang ko, ado gak saparo nampak dek amak nan bantuak tu. Kalau caliak kaniangnyo basobok tadi tu. Rubah. Tolong rubah. Aktif dalam bergaul, aktif manjapuik, istilah penjabat japuik bola namonyo. Aktif. Jan dibia urang manuruik awak tu. Awak capek dahulu tibo. Lah.